balai desa kan itu 2017. Oh, baru. Ya. Tapi kalau kita gitu, untuk itu dari 2000 itu. Iya, iya. Ini kayak ada yang besar. Untuk simpanan foto. Untuk dapur ya. Biasanya tempat ciri kan. Tempat ciri. Iya, bambu ya, setengah. Banyak buat kan anak-anak sekolah tuh. Kalau itu kan bahan baku lah jelasnya. Iya, tak. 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 T